Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Tou bula mai Igiladi. Tou bula mai Japani, mai Australia. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa, dou bula mai Sigatoka. Tara na cola. Isa, vinaka, vinaka, rogorogo vinaka, na sere kei Kadavu, na Liwavi Au na Tokalau, eratou lagata tiko na Vagadrokadroka ni Saqani. Da vakavinavinaka ni ratou mai lagasere tiko ena yakavi nikua na matasere oqo, na Vagadrokadroka ni Saqani. Ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai Vanua Levu ena tolu na yasana, ena Vualiku kei Viti, Ca'audrove, Bua kei Macuata. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa kei Doctor T ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kila ni siga Lotulevu tiko mai Viti, a oti tiko qo na 8 ena 8 na miniti. Se keitou se siga Vukelulu tiko qo e Amerika, ia eda marau sara ena siga nikua. Toso tiko ga na noda veitalanoa ena vuku ni nodra gole tiko mai so na noda vulagi ena yasana vakaturaga o Kadavu. Au taura na gauna oqo meu vakabula ki Delaniyavu, ki na tolu na, ki na ciwa na tikina ena noqu vanua mai Kadavu. Au nuitakina ni mo bulabula vinaka tiko mai vanua, mino ni tiko na baca e tauvi keda tiko na gauna kea. Vinaka ga ni da vakamuria tiko na ituvatuva sa biuta mai na tamata cakacaka ni bula, era bibi me da vakamuria na era sa tukuni mai ena vuku ni baca levu ka e mino wale ga ni tarai Viti tiko, tara sara tiko ga na vuravura taucoko. Marautaka ni sa vica na noda vulagi sa dra gole mai na noqu ituvatuva tiko me tarai taucoko na ciwa na tikina ena vula ka, me rawa ni dra sureti mai na veivulagi, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, mai na ciwa na tikina mai Kadavu. Me da gole mai, me da mai veitalanoa, da mai veiwasei. Ia sa tiko e dua na ituvatuva na korokoro ni siga Vakarauwai ni vula kea, ena dua tiko na, ena tiko dua na bogi kei Kadavu. Ena vica na matasere era na sureti tiko mai me dra mai veivakamarautaki. me mai marautaki tiko ni sa na mai cava na nodatou vula ena yasana o Kadavu, e. Ia, na vo tale ni veisiga sa tu ga na noda mata, sa na sureti tiko mai ka vica na noda vulagi me ra na gole mai me da mai veitalanoa. I levu sa tu sara ga ena noda keda maliwa e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei. Au kila ni vuqa vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai na veiyasai Viti o ni sa dau raici koya ena vuku ni nona veiqaravi tiko ena tabana ni itovo kei na vosa vakaviti ena noda vanua mai Viti. Ia, sa tiko qo o koya ena tabana ni iTaukei Trust Fund. Na siga nikua eda na veitalanoa tiko kina kei koya, ena mai wasea tiko o koya vei keda eso na veika e cakava sara tiko ga na nona tabana, ka wili sara tiko ga na nona cakacaka. Ia, se bera mada eda na gade mada ina yanuyanu o Kadavu me na vakamacalataki koya mada na marama oqo. Gauna oqo meda sa na vakabula sara vua, mo bula vinaka Bulou Namanulevu. Isa, bula vinaka, Doctor Tarisi Vunidilo. Au taura na gauna ka meu vakabula. Vakabula tiko yani vua na nomu matavuvale mai Hawaii. Au vakabula tale tiko ga ki vei kemu koro sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa mu sema tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, mu dui sema tiko mai ke ena matayavi ni siga ni Davu. Talei ni rawa ni da mai veisemati ena vatavata vakarautaki ena veitalanoa vata kei vuniwai Tarisi Vunidilo. Au vakamacalataki ni au ga na noqu ila o Unaisi Nawalowalo Manulevu. Au cavutu mai ena koro Tavuki, ena tikina o Tavuki, ena yasana o Kadavu. Au vasu tale ga i Kadavu ena koro o Dravualu, na tikina o Naceva. Au vakawati sara i Cautata, Bau, Tailevu. Sa, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara, Bulou, na nomu wasea mai na nomu isema ni vuvale. Vakavinavinaka sara tiko tu vei kemu, ni dina ni marama osooso, solia tu mai nomu gauna, e? Me daru mai veitalanoa ena bogi levu. Vakavinavinaka tale tiko ga vei turaga naita, ni solia tu na galala vei iko Bulou mo gole mai me daru mai veitalanoa. Vakavinavinaka sara tiko vua. Ia, rawa ni vakamacalataki kina mada ga Bulou na vanua vuli mai ke. Na nomu tubu cake mai, ni o se gone yalewa lailai, me yacova mai na gauna kea. Vinaka, Doctor Tarisi, o yau na ma tekivu vuli sara ga mai Vunisea mai Kadavu, e. Na vanua ga au ma sucu mai ke, au sucu mai Kadavu. Vuli tu ga mai na kindergarten, vakadua sara mai Suva, mai sema vuli tale i Suva. Toso cake tiko na vuli ena primary school, mai Veiuto Primary, sa lai lako sara i Suva Grammar. Sema sara i Davuilevu, Lelean Memorial School, na vanua qasenivuli tiko ke na noqu nana, na marama na tinaqu. Qasenivuli tiko i na Lelean Memorial School ena dua na gauna balavu, me yacova na gauna lai vice principal ke i koronivuli e cei. Au koro mai Lelean, au mai vuli tale na Yatsen Secondary, mai vacavari kea na noqu fomu 7. Koro ga mai na fomu 7, au sa dewa sara yani ki na university mai Waikato, na University of Waikato mai New Zealand. Au vakavinavinaka ni rawa ni lai tosoya noqu vuli vei ena program na Bachelor of Social Sciences, majoring in Anthropology and Tourism Studies. Au vakavinavinakatakina na Kalou, rau bolea na noqu itubutubu turaga marama me rau sauma na noqu vuli ena imatai kei na ikarua ni yabaki ni noqu vuli. Kora cei sa qai mai soli na scholarship ena ikorokoro ni yabaki ni noqu vuli mai New Zealand. Koro mai New Zealand mai vakatosoya tale na noqu vuli ena University ni Ceva ni Pasifika. Au vakavinavinaka ni soli na scholarship ni European Union mai vakacavara kea na noqu Masters of Arts in Tourism Studies. Kora ga cei sa mai tomani tiko yani na cakacaka, sa qai sa kora dua na gauna balavu, sa via kora beka i 8 na yabaki. Sa qai lesu tale i vuli. Ena veitalai, ena veikacivi ni iTaukei Trust Fund Board, au kalougata niu bau digitaki meu lai vuli sara i Igiladi ena University of East Anglia, ena porokaramu na Masters of Arts in Arts of Africa, Oceania and the Americas. A cei na vanua sa qai lai rawati mai ke na koroi ni vuli ni Masters of Arts, me yacova mai na gauna ka au se veiqaravi tiko, kau cakacaka tale tiko ena iTaukei Trust Fund Board, baleta ni vanua ga ka na ka maratu sauma vakailavo na noqu vuli, na noqu lako i na Igiladi, ka veitokoni tale ga kei na University of East Anglia, na Sainsbury Research Unit, se na Sainsbury, io, Sainsbury Research Unit. Ma veitokoni tale ga vakailavo mai na University of East Anglia na noqu vuli mai Igiladi. Ke beka ga veivakalekaleka sara na tukutuku me baleta na noqu vuli. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulou. Mada ga tarai au sara ga vakalevu na noqu rogoca mai ira na nodrau sobu nomu curucuru. Kedrau na nomu qase, na matai ni kena karua ni yabaki ni nomu vuli. E mada lako tu nomu vakasama ena gauna cei na nodrau, na nomu dana, na nodrau tokona na nomu sasaga, o nomu ratu vata kei nomu nana. Io, vinaka, au vakavinavinakataka kina ni ru vakayagataka kina na nodrau iyau me ru invest kina na noqu vuli. Na yawa ni vanua au lai vuli ke, na matai ni gauna meu butuki valagi ke, na neimami na tu veiyawaki tu, neimami na tu neimami na veisema se veidani, se veidani. Au vakavinavinaka ni ru tokona na noqu toso vakavuli, e. Dua e dau tokona vakalevu na turaga na tamaqu. Mai vakacegu tiko na yabaki sa kora ena vula o Okotova. Au vakavinavinaka vakalevu ni ru bolea, ru sacrifice vakalevu, ru biuta vakatikitiki na nodru iyau, na nodru gauna, na era taucoko, me baleta sara ga vakatabakidua na noqu vuli. Baleta e dua na era ru, ke dua na era ru vinakata se ru namakina vei au, meu rawata vakavinaka na noqu vuli, meu tamata yaga mai bera, me yaga na veisusu, me yaga na veiqaravi. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Dua dina na ivakaraitaki vinaka, e. Ia au kila tale tiko ga, Bulou, ni drutu tiko tale ga na, e vica tiko tale tiko ga na ganemu? Io, e rua tiko na ganequ, o Tuvuki, Tuvuki Nawalowalo, vata kei Rokiseni Nawalowalo. Sa. Au vakasamataka kina sara, e, ni da dau kila tu, Bulou, e, ni levu ni vosi vei keda na iTaukei, e. Ni da yalewa, na qai tiko tale ga na noda weka, e. Tagane, sa na gauna eda na dana, ni ra na vakatulewa beka na noda itubutubu me ra na vuli beka ga kedra na tagane, e. Mai vei keda na yalewa, e. Au kila noqu vuvale mada ga e vei noqu nana, ma yaco sara ga vei kedruka, e. Ma segati me vuli ga noqu momo, momo te, o noqu nana me sa tiko ga, me sa veiqaravi tiko ga vei dratou na qase i vale. Na qai dana ke au bera me ra talei sara ga vei au noqu dana, e, na baleti kedruka o nomu ratu, nomu nau, na veitokoni ni vuli. Au kila dua na era ka eda na vuli taucoko sara ga ke vei kedra na itubutubu ra vakarorogo tiko mai ka na veitokoni ni vuli. Ia ka, sa mai vavatukana tu, e, na nodru tatadra, na nodru lilo vakayawa, na nomu itubutubu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea, Meri. Ia mai na nomu lako i Niusiladi vata kei na nomu lako i Igiladi, rua na tamani matanitu lelevu ka, e? Niusiladi vata kei Igiladi. Rawa ni wasea mada ga mai so na ere vivinaka beka o sotava ena nomu lako vakavuli ena rua na matanitu lelevu ka? Io, vinaka Tarisi, me vaka ni ga au vakaraitaka kina tiko, noqu lako i Niusiladi, matai ni gauna meu butuki valagi ke. Ia. Au vakavinavinaka ni na vanua e vakarauta kina na Kalou vei au, vei keda kora, vei au mada na noqu lako i Niusiladi. E mino tale ni dua na ere vo ena kena vakarautaki vakavinaka na vanua ni vuli, na gacagaca ni vuli, na era taucoko, me baleta e dua na international student e lako yani me lai vuli. Na era taucoko e gadrevi me rawata ke vakavinaka kina na nona vuli, e sa vakarautaki vinaka tu vua. Vakarautaki vinaka tu mai Niusiladi. E mina tale ni dodonu me dua na iulubale, baleta ni mina ni rawa vakavinaka vakavuli, baleta na era kora e sa vakarautaki sara tu ga vakavinaka ena vanua ni veivakarautaki mai na university mada, e, University of Waikato, e. I think dua na era vakavinavinakataki kina, vakavinavinakataki kina tale ga na veimaliwai. Veimaliwai vata kei ira na veimatatamata tale eso, vakabibi na gone valagi, na kai valagi, e. Keda dua na era eda dau mina tu ni da dau rawata, o keda na gone iTaukei. Levu vei keda na gone iTaukei. Na veimaliwai vata kei ira na kai valagi se na veimatanitu tani, e. A veimatatamata tale eso, e. Baleta beka ni da dau mamadua se da dau dani keda sobu tu beka ena so na gauna. Ia, au marautaka kina baleta ni bolea vakalevu noqu bula, vakarabailevutaki kina na noqu kila na vei ira eso me baleti ira ena veivanua yava era lako mai ke, ia, vakarabailevutaki kina na noqu kila ka. Ena gauna eda veitalanoa ke, meda veiwaseitaka kina na era me baleti keda, baleti Viti, dua na era na kena tara na nodra bula. Ni ra kila ni da lako sara yani vakayawa meda lai vuli ina nodra vanua, e, na vanua era nanuma ni se nodra space ga o ira, e. Rawa ni da lako sara tu vakayawa meda lai vuli, da lai veiwaseitaka kina era me baleti keda. Who we are and where we come from, e. Na vuna eda duatani kei o keda mai na veimatamata tale eso, era appreciate kina vakalevu o ira na kai valagi se o ira na kai na veimatatamata tale eso, e. A vei dua na era marautaka kina, dua tale ga na era vakavinavinakataka kina na vuli sara mada ga, e, program ni vuli e vakarautaki. Mai Igiladi mada. Kevaka ni meu wasea ga vakalekaleka, mai Igiladi eratou, au dana ni na museums and na cultural institutions, era sema vinaka ki na university, e, era ravi ki na veiqaravi, ki na vanua ni vuli ni veivakarautaki ena university, e, ena university, vani mai na Sainsbury Visual Arts Centre mai Igiladi, e sema vinaka ki na University of East Anglia. Sa rauta me tubu, kila, e porokaramu vinaka, e porokaramu vinaka sara na porokaramu e vakarautaki vei kemi, e. Io. Matai mada au na via cavuta tale ga ni tiki ni veivakatorocaketaki vakacakacaka ena vuku ni dua na sasaga ni iTaukei Trust Fund Board, e, na kena sagai me tara e dua na sasaga balavu ni iTaukei Trust Fund Board me tara e dua na cultural centre. Ka qai veidanigena ni levu na, ni se ni lailai e Viti e tiko vei ira na kila se na koroi me baleta na kena, kila, na kena sagai e dua na sasaga vakanika, e. Me tauyavu e dua na cultural centre ena noda vanua. Kau qai vakavinavinakataka kina na opportunity e cei, au lako kina Sainsbury Research Unit, lai vuli sara na University of East Anglia. Io, na porokaramu e vulici kena bibi ni noda iyau ni vanua na iTaukei ena vica na vanua lelevu e vuravura, Aferika, Amerika, Pasifika. E, na iyau ni vanua. Na noda, mina wale ga ni noda cakacaka ni liga, na vei ira eso eda kilai tani ke ni da kawa iTaukei. A cei na era au lai vulica ena porokaramu ni Masters of Arts, e. Na kena inaki ga me rawa ni kemi vakamacalataka kina, ka vakadidiketaka kina na veiyau eso eda kilai tani tu ke na noda vanua. E multidisciplinary na program ka, a bit of anthropology, archaeology, art history, museum studies, culture and heritage, era vakavulici tu ena porokaramu ka. Kece ke au taleitaka kina ke vakalevu, e? Taleitaka kina ke vakalevu na vuli mai Igiladi, e. Na ira tale ga au taleitaka kina ni mai vuli tu vata kei, mai Niusiladi, mai vuli vata kei ira na veigone, gone ni Viti kei na veigone mai na yatu Pasifika. Keimami veimaliwai vinaka sara, se a vuna vanananu mai vale baleta ni bula, veimaliwai vinaka vata kei ira. Levu na veitokoni tale ga mai vei ira na community, ira na iTaukei ka ra tu mai vanua tani, Niusiladi vata kei Igiladi. Sa totoka sara ga, e dua na lilo vinaka sara ga o cavuta mai Mere, ni tiko na nodra veitokoni na Fijian community, e? Ka da vakabula sara tiko vei kedratou na sema tiko mai Hamilton, ena tauni rairai vinaka o Kirikiriroa, mai na vanua vaka Waikato, vei kemutou na sema tiko mai, dratou na vuvale na Yaca Kalou, mutu bula, mutu bula vinaka. Vavinavinaka vakalevu na veikauwaitaki e dau tili tu vei keda na vulagi yatu, e. Maleka sara ga qai dadana tale ga na vei keda na iTaukei mai Igiladi, e. Au dau dana vakalevu Bulou ni ra dau sureti kemu ena vuqa na soqo mai Igiladi, dau sureti ke vua e so dra gagadre tu vei iko, e. Ena kauta laivi sara ga na vanananu tiko, e. Io, io. E levu sara ga na keimami lai mati vakaveiwekani, e. Kece keda mino ni da vulagi se da kila nanuma me da tu taudua tu, e. Da vavinavinaka ni ra tu o ira na wekada, na noda itokani, da vuli vata mai, da cakacaka vata mai Viti, da qai lai veidani tale, a da lai sema vata tale i vanua tani, ka da na rere taleitaki. Io. Sa, o, totoka, totoka sara ga. O marautaka kina sara ga na nomu cavuta mai Mere, me baleta na veitokoni vei kedra na iTaukei. Eda vavinavinakataki vei kemuni kece na sema tiko mai na program oqo, ni vuqa vei kemuni o ni dau kauaitaki ira na gone vuli era dau gole mai Viti. Au kila sa na gusui keimami tiko na gone vuli ena vakavinavinaka vei kemuni na dau veikauaitaki vei ira na gone vuli era gole yani Viti me ra lai tu ena Australia, Niusiladi, Japani, mai Igiladi, mai Europe, Amerika. Na ka eda kilai tani kina na iTaukei, e, na veikauaitaki. E, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Bulou na nomu wasea mai Mere. Dua tale ga na erau nanuma na nomu tukuna tiko mai, me baleta na ni mino soti ni levu i Viti na curators, e? Se o kedra na vakoroi na tabana ni museology, se na tabana ni museum studies. Na yaco mada na nomu lilo, te na nomu vakasala beka ena vuku ni o Viti, ena na kena tokoni me levu tale na gone iTaukei me ra lai vuli ena tabana o tiko ke. Vinaka Tarisi, au kila e dua na malumalumu beka au rawa ni tukuna na kena vakatavulici na mataqali ulutaga vakanika ena secondary school level, e. E mino tiko ni dua na component, se to be part of the curriculum, e, na vuli ni veika me baleta na noda itovo, na noda ivakarau vanua, na veika eda kilai tani kina na kawa iTaukei, e. E mino ni tiki ni dua na, de sa qai yaco beka ka, io na gauna cei, na gauna keitou mase vuli mai ke mase mino. Baleta ni kia e dua tu ga na, e vakayagataki tu me extracurricular activity. Na vuli ni tovo, e. Ka vakabauta keva ni mino ni, na cei sara beka ga na vu ni leqa ni mino ni vakabibitaki mai ena secondary school level. Na gauna sa ra tekivu me ra digitaki kina ke o ira na gone vuli na veiulutaga eso, me ra saga me ra pursuita kina me rawa ni kila me ra rawata kina na nodra vuli, me ra tosoya na nodra vuli, na nodra rawata kina. A cei beka na vanua au dana tiko ni tiko kina na malumalumu. Io. Io, au dua na lilo. Io, donu sara ga, donu sara ga Mere, baleta me kua sara ni qai waraki sara me ra sa ra qai lako sara ena university, te na vuli torocake, me ra sa qai lai digidigi ena lesoni ya, baleta ni so na gauna ra qai yaco tu na university, era mino tiko mada ga ni matata vei kedra na the pathway, e, mini matata tiko. Kei na lesoni era toro mai na university, vosota na koya secondary school, me ra sa veiwekani rawa tiko mai, qai rawarawa na digidigi, e? Io. Kei na ikarua na noda na noda gagadre sara ga o keda vakayadudua, e. Na yava eda vinakata, e, meda vulica, se meda tosoya kina na noda vuli, e. Na noda, ena vakatau tiko vei keda yadua, vakatau sara tiko ga ki na subjects yava eda digiti kina me koronivuli. Vakatau tale ga vei ira na itubutubu, e, na nodra tuberi cake o ira na gonevuli mera digita kina na nodra career path, e, na sala levu yava era vinakata mera tosoya kina na nodra vuli, e. Vei au mada na noqu mai digita kina na anthropology. Na anthropology dua na era mamino tu ni keimami vulica mai koronivuli. Ia. O yau mada ga e ulutaga vou vei au. Au qai mai vulica tale na gauna sa lako mai kina ivola ni veivakadonui mai na University of Waikato. Au sa qai lai tekivu cakava eso na research. Mo vakelia na yava sara mada na anthropology. Ia. A vei sara mada ga na, e dua na saina vei, e, baleta ni. Ia. Au sa qai kila vei, dua na ulutaga bibi o ke, dua na ulutaga titobu. Ia. Na noda, eda dina wale ga ni da kilai keda vakavinaka ena noda itovo, ena noda ivakarau, na ituvaki ni noda bula vakavanua. Eda kilai ira tale ga na veimatatamata tale eso. E? Io, eda appreciate-taki na kena veimatatamata tale eso kei na nodra duidui. Io. Kaci sara ga dua na, io. E. Io, Mino, tokona sara ga. Rawa ni, vei kedra na qasenivuli beka dra vakarorogo tiko mai ka dua na bolebole levu, me ratou na tiko beka na tabana ni ministry ni vuli, e. Kevaka na tili beka so na veisau, te na review, ena tili beka ena vuku ni curriculum ena veikoronivuli. Sa rawa sara ga ni ra curu yatu eso na lesoni vainika, e. Au kila ni sa tiko na social studies se na social science. A rawa ni curu tale ga tu i loma eso na cultural studies, eso na era ni Meri, me vakarabailevutaki kina na nodra veivakavulici na qasenivuli vata kei na lesoni e vakatavulici vei kedra na gone. Ia, au kila vei kedaru, daru sa na kila tiko na University ni Ceva ni Pasifika, sa tiko na Pacific Studies. Vei dratou na Oceania Center, au kila ni so rawa ni veitaratara yatu vei Jesoni Naga, dua tale ga na turaga ni Kadavu, e tiko tale ga ena university mai Laucala, kevaka e so dra vinakata tale ga me dra digita kina eso na pathway, me dra via vuli ga i Viti, dra mini via lako i valagi, me ra sa rawa ni ra tekivu sara ga na Pacific Studies, USP, vara me ra sa ra qai tiko dua na scholarship, te rawa ni tiko na veivuke, rawa ni ra sa ra qai lako atu i valagi. Me dra lai vuli. Totoka. Vinaka vakalevu sara ga Bulou na nomu lilo, Meri. Vinaka, vinaka. Vinaka. Ia ka daru sa na lako sara yatu na nomu tabana ena iTaukei Trust Fund, e? Rawa ni vakamacalataka kina mada na cakacaka yavu o vakaitavi tiko kei na iTaukei Trust Fund? Vinaka. Vinaka vakalevu na taro. Au veiqaravi tiko vaka project coordinator ena iTaukei Trust Fund Board, e. Au se tekivu mai na noqu cakacaka ena 2009. Au vakavinavinaka ni dola vei au na opportunity ka meu cakacaka, baleta e yaga sara ga kina erau vulica mai. Na koroi ni vuli e sa rawa mai, e. Mai na University of Waikato vakataki kina na University of East Anglia, e yaga sara vakalevu ena noqu cakacaka, ena noqu veiqaravi ena iTaukei Trust Fund Board, e. Io, e duavata sara ga kei na noqu gagadre meu cakacaka ena dua na vanua e yaga kina na noqu lai vuli, e, kei na noqu lai koroi e lai rawa mai. So na iTaukei Trust Fund Board e dua na tabana e tu vata kini kia, e. E vakailavo vata kini kia ga vata kini kia. Ena veisasaga ni vakatubu ilavo eso ena noda vanua, e. Sa da na rairai rogoca na nona mai vakamacala o Mr Isoka Lomaira ena dua na nomu gauna ni nomuru veitalanoa, e. Vakamacala tiko beka ke vakalekaleka o kia me baleta na iTaukei Trust Fund Board, baleta ni ma tauyavutaki kina mai na valenivolavola ka, e. Ia na kena inaki me rawa ni vakailavotaki kina eso na sasaga ni veivakatorocaketaki, se vakabulabulataki, se maroroi, se taqomaki na noda vosa, na noda itovo, na noda iyau ni vanua, na iyaubula eda kilai tani kina na kawa iTaukei e Viti vata kei Rotuma. E rua na e rua na kawatamata e rua beneficiaries ni iTaukei Trust Fund Board, na iTaukei vata kei na Rotuma, e. Dua na era au marautaka kina kena mai cakacaka na tabana ka, baleta ni veivuke vakailavo vei keda na iTaukei e Viti vata kei Rotuma. Me rawa kena noda, me rawa kena bula sautu, na tubu na rawa ka vakaiyau, rawati na tiko vinaka ena noda veitikotiko, io, e tiko ga e vica na mandated objectives ni iTaukei Trust Fund Board, e. Matai e vailavotaki kina na veisasaga me baleta na vanua sa cavuta kora, kena taqomaki na noda vosa, itovo kei na iyau ni vanua, kei na kena vakatavulici ka vakabulabulataki na noda ivakarau vakavanua, kei na dua tale na vakatorocaketaki ni veiliutaki kei na nodra vukei na bisinisi vakaitaukei. Kila me ra vakatorocaketaki na veibisinisi vakaitaukei, e. A cei e rua na ere bibi e qarava na iTaukei Trust Fund Board. Sa dina. Ia na nomu itavi o qarava tiko ni o project coordinator, na yava e umana tiko na nomu veiqaravi, Bulou? Vinaka, e vica na projects keitou qarava tiko, se me keitou vailavotaki kina, keitou tokona, ka keitou sasagataki kina tale tiko ga, e. Matai e dua na, au rawa ni cavuta mada ga eso, ko raica qai lako mai vei na ke au qarava tiko, e. E dua na Fijian Language Studies Program mai na University ni Ceva ni Pasifika. Ke ka offer-taki tiko na gauna ka mai na university, e sauma tiko vakailavo na iTaukei Trust Fund Board. Kila mada rogoca na dua na gauna cei ma sa voleka ni boko laivi na department ka ena dua na gauna makawa sara. Vakavinavinaka ni qai mai veisemati vata kei na iTaukei Trust Fund Board, ka sa rawa ke ni tomana tiko na iTaukei Trust Fund Board na kena vailavotaki tiko me toso tiko na kena sasagataki, e, na program ka na Fijian Language Studies Program. Tiko tale ga na neitou tabana ni taba ivola. Keitou dau vinakata me keitou dau tabaka eso na ivola vakaviti eda vola o keda na iTaukei, e yaga vakalevu ina veikoronivuli, primary, secondary, e yaga tale ga ena university level, e. Dua na era keitou saga me keitou veivakauqeti tiko vei ira na, vei keda meda dau vola ivola, me rawa ni keitou tabaka na ivola, me rawa ni yaga na kila, me yaga kina, ki vei ira na gonevuli. Na kena vakasaqarai tu eso na resources, eso na materials, me tokona na kena vakatavulici tu na vosa, na itovo kei na vei ira tale eso, e. Baleti keda na iTaukei. Tu na porokaramu ni sauvaki ni vanua, Traditional Leadership Program. Ka na nodra tuberi, na nodra vakavulici, na nodra vakavulici o ira na kawa turaga se na isausau vou ni veivanua ena veiyasana e Viti, na yasana e 14. Era vulica na ivakarau ni veiliutaki vinaka, na vakatulewa vinaka, na nodra maroroya, nodra taqomaka na nodra iyaubula. Ka cei eso na mataqali vuli e rau cakacaka vata kei na iTaukei Trust Fund Board kei na tabacakacaka iTaukei, e. Io, tiko tale eso tale na, levu tale tu na ituvatuva, porokaramu e qarava tiko na iTaukei Trust Fund Board. Dua ka na ere se qai tekivu tiko ga na yabaki ka, na nodra vuli na marama ni Matailobau ena tikina o Matailobau ena yasana o Naitasiri. Kena ila na Entrepreneurial Leadership Program, era vakarautaki kina na vuli na Fiji National University, na College of Arts and Humanities, qai ratou veivakatavulici ena va na ere na hairdressing, na screen printing, na sewing, vata kei na jewelry making. E va na ere ka era vulica o ira na marama. Ira sara ga na marama era tu ga vakavanua mai na koro. Ia ni kora na nodra lako curuma na vuli e cei, era rawata e dua na setivikiti ni vuli, e. Na setivikiti vata ga e vakarautaki na FNU vei ira na nodra gonevuli ni ra mai vuli na campus i Suva, e soli e soli vei ira na marama ni Matailobau, Naitasiri, ena koro turaga o Nairukuruku. Ka vei dua na porokaramu e vakailavo tu kina tiko na iTaukei Trust Fund. Sa qai tiko na dua na project au qarava tiko na Sole Sau na kena ila. Io. Caka mada ga i cei se na. Io. Io, totoka sara ga, au marau tiko kina, vakabula sara tiko vei kedra na marama ni Nairukuruku. Totoka sara ni dra lai vulica levu na ere na veikoti, na culacula, na tili yani sasauni. Sa totoka sara ga ni dadana ni soli tale ga vei kedra na sitivikiti. Vata ga kevaka mo lai mai vuli e dua na kena koronivuli levu i Suva, te Lautoka, te i na vanua edra tu ke. Eda marautaka kina tale ga ni da kila Bulou, ni vuqa vei dra na marama, e so e tu beka na nodra tatadra me dra vuli, sa tata beka na nodra vawati, se sa dra valuveni, sa mino tu ni dra vamuria na nodra tatadra, ia eda mino tu ni kila na vuli mai Tilo FNU ka, ena via vayadra tale beka na nodra lilo, me dra tukuna beka vei na watidra. Isa Lavo, au kerekere mo sa tomana tale mada na noqu lai vuli, da mini kila tu. E so na era vakavinaka na lai vaqaqata kina tale, te vaqaqata kina na sasaga ni vuli. Totoka sara ga. Io. Dua na era au vakavinavinakataka kina ni veisau na nodra rai na higher learning institutions ka, o FNU, USP, me ra sa kauta ya tu na vuli i vanua. Vei ira sara ga era, io. Mai na nodra, au kila ni ra dana tale beka ga ni lailai na enrollment ni ra lako mai na, me ra lako mai vayau, me ra mai enroll, me ra mai vaqisia na vanua i Suva, me ra mai tu ke na era vacei. Sa vinaka cake ga me kau yani vei ira na vuli. Me ra lai. Io. Sa dua na lilo yawa, e? Dadana sara ga ni kila ni sa mini vagona vadua tale mada ga ni lavo levu na sasaga na vodovodo te dra mai saumi rede tu, e? Vakauasivi kedra na sa valuveni. Dredre me dra biuta tu mai na luvedra me dra qai lako mai. Ka dra sa toka sara ga mai nodra tuvale. Sa lako atu na vuli. Sa dua dina na lilo vinaka. Ia, sa tekivu mai na irukuruku. Tiko tale na ituvatuva me na da wiri tale beka na so na veiyasai Viti. Io, na inaki sara ga ni kena mai vakatovotovotaki ni Matailobau, ena tikina o Matailobau, me rawa ni qai buli vavinaka na kena ituvatuva, me ratou sa na qai kauta yani na veiyasai Viti, e, o ratou sa na veiqaravi ke na Fiji National University. Ratou sa na qai, keitou sa na qai cakacaka vata tale ke, kena sagai me kila, me buli vakamatau na nodratou ituvatuva vakavuli, me rawa ni veiganiti ena vuku ni bula vakavanua, e. Io, io. Ka cei na kena inaki tiko. Me kora mada ga ka sa na qai vidani, sa na qai caka tale beka na post evaluation, monitoring and evaluation, vidani vakavinaka, rawa vakavinaka na vuli, na cava tale sa lai yaco, e. Baleta kena inaki tiko, me rawa ni ra tauyavuta kina ga na nodra dui bisinisi ena vanua era tiko mai ke. Baleta na vanua tale ga era tiko ke sa tu ke na makete. Ia, mai na nodra kauta tale mai Suva, se i sa vinaka cake me vakatoroi caketaki ga mai vanua, sa qai tauyavu vakavinaka na nodra bisinisi. Sa dua na ka drau sa kerekere tiko mai Bua me lai tili atu me drau tu lai tili taube. Ia, dau wawa tiko mada mai Cakaunitabua, e, sa ratou liu mada mai Naitasiri. Io, ena qai yaco yani, ena qai yaco yani. Ia, ena qai yaco yani. Me kila, me da lako curuma mada na phase eda sa lako curuma tiko me kora yani na COVID. Ia. Qai tadola tale kena katuba me da. Sa totoka sara ga. Kena ibalebale Bulou, na vuli ma lai tili mai vei dratou e Nairukuruku, ma tili ni se bera ni cabe mai na mate ka? Se bera, se bera. Dua na, kena ibalebale sa dua na itekitekivu yaga mai, baleta ni da kila na mate ka e levu vei dra na tu mai na koro, kila dra vinakata me koti nodra ulu, e? Te dra vinakata me tili so na nodra cakacaka ni liga, sa rawa sara tu ga so na vurevure ni lavo. Kena ibalebale na nodratou bui ni ga na marama ni Nairukuruku sa na via dabe toka ga na nodratou tama. Ka ra sara ga. Baleta ni o keda gena, e, ni da dau soqo. Ni da dau soqo. E vica ga na era ga cei eda na qarauna. Na noda isulu, na noda, keda irairai, noda ikuku, e. Sa mani ratou nanuma kena marama ni Naitasiri me ratou sa tekivu sara ga ke. Sa totoka, raica. Sa nodu druka na vo ni 13 na veiyasana. Ratou liu mada o ratou na marama mai Naitasiri. Ia, Bulou? Io, dina sara. Io. Baleta na vuna ni ratou tiko e vica na marama mai Naitasiri, Miss Baledrokadroka, qasenivuli tiko ena FNU, ka cei sara ga e, o kea sara ga e mata kina. Dodrita kina tiko na vuli ka ena loma ni nona koro. O, sa totoka sara ga. Isa. Ia, mai na nomutu veiqaravi tiko mai ira so na dredre mutu sotava ena nomutu tovolea me tekivu na program mai ira? Au kila na bolebole beka ga vei ira na marama na nodra, o ira na turaga, e? Ia. Vei na vuli a cei, e, na program ni vuli a cei. Baleta ni a cei dua na era sa qai caka tiko na veitalanoa, era sa qai vakauqeti tiko na turaga, era kerei, era vakamasuti na turaga me ra yalovinaka, me ra solia tiko na galala vei ira na marama, me ra lai cakava na vuli, me ra qarava na vuli, me biu tu mada vakawawa so na itavi e vale, ira na qai lesu tale mai ni koro na vuli. Na veitalanoa vakacei sa lako tu ga caka tu ga vakamalua vei ira, e? A cei na nona itavi tiko na marama qasenivuli, kei ira, kei na neitou project coordinator e qarava tiko na project ka. Io. Isa, totoka sara ga, e? Dua na ibolebole vei kemuni na turaga, vinaka vakalevu na veitokoni tiko, e, vei ira na marama, ni da kila ni ra lai vuli na marama, ena mai taucoko na veiqaravi na loma ni vale. Ke qai tiko sara nomuni veitokoni na turaga, sa wananavu sara, totoka vakaoti na nodra vuli na marama. Vinaka vakalevu Bulou na nomu wasea mai na ulutaga cei, e? Rawa ni wasea sara mada na ulutaga ka me baleta na solesau. Au kila ni dua na project e na yaga sara vei keda taucoko i Viti. Ia, mi na wale ga i Viti, na yaga sara ga vei keda na iTaukei ena vuravura taucoko. Rawa ni vakamacala mada ke, Bulou? Vinaka vakalevu. Na program na solesau e dua na vuli vakarautaki me baleta na vosa kei na itovo vakaviti, kei na noda iyau ni vanua, kei na noda veiwekani, e vakarautaki na vuli ka me yaga vakalevu vei ira na gone iTaukei mai vanua tani, e, vei ira na noda era tu mai vanua tani. Io. Na vuli ka e wase iva tiko. E dua na sole vosa, na kena vulici na vosa vakaviti, na karua ni wasewase na sole itovo, na vuli ni itovo vakaviti, na kena ikatolu na sole veiwekani, na noda vulica na noda veiwekani vakadra, veiwekani vakavanua, kei na kena ikava na sole iyau, meda vulica na noda iyau vakaviti. Wili kena noda cakacaka ni liga, wili kena vei ira eso eda kilai tani ke o keda na iTaukei, e. E vica na, e va na wasewase ni vuli na solesau. Io. Sa qai na veiwasewase ni vuli kora ka, e tiko e loma e so na video, e so na script era dau wilika o ira na lewe ni vuli, mera, kora e tiko tale ga e so na activities mera na saga, mera na cakava, mera demonstrate kina kena nodra sa kila na kila na inaki ni vuli, e? Na inaki e so ni yadua. Ia, na solesau e dua na vuli ena vakarautaki ena mona livaliva. Ena dua na vatavata e vakatokai na learning management system. Keitou cakacaka vakaveivolekati sara tiko ke vata kei na University ni Ceva ni Pasifika, na Center of Flexible Learning, o ratou ratou sa nodratou itavi na kena design taki na learning management system, e. Kena biu yatu na vuli. Ia, na inaki se na vuna me vakarautaki kena vuli ka. Ia. Baleti ira na noda gone, era gadreva tu mera kila, mera tuberi ena vei ira eso e baleti ira. Baleta ka sara ga na solesau ka e dua na vanua e rawa ni ra sema mai ke. Baleta ni Kila ni tiko na luluqa ena veivanua eso era sa dui tu ke, ka e dua na ivatavata e rawa ni ra na sema mai ke o ira na gone, o ira tale ga na itubutubu, me ra mai veivuke na nodra tuberi na isolisoli me ra vulica na VRA me baleti ira. Io, e dua tani vakalailai na vuli ka baleta e mino ni caka kena volavola vakasivia vani da tila tu ina university se da tila mai koronivuli. Mini levu na volavola. Io. E levu ga na qito vakavuli e biu tiko i loma. Me vani na quiz, na crossword puzzle, na drag and drop, na fill in the blanks, na true or false, na era vacei e biu tu i loma. Me rawarawa, me ra marautaka kina o ira na lewe ni vuli, ka me vaibalebale tale ga vei ira. Io, e vica eso na ere e tiko ena learning management system ka vakarautaki tiko. Tiko tale ga ke dua na vatavata ni veitalanoa, se na tobu ni veitalanoa, na chat forum, a cei dua na vanua era na veiwasei tiko kina ke na VRSO era sa vulica mai ena dua na iwasewase, se na vuli taucoko, se na wase taucoko. A cei e dua na program ni sole sau ka au qarava tiko ena iTaukei Trust Fund Board. Io. O, totoka sara ga. Sa tiko dua na kena, ena, o kila na qai, sa tiko na mutu ituvatuva na gauna sa na dola ke vei kemi na veivuvale. Io, vinaka. Io. Ena sevutaki tiko ga na yabaki ka, e? Baleta ni ena sevutaki tiko ga na yabaki ka, mai levu tiko ga na tatao, me baleta ga na COVID. Io. Ka na e rawa ni ra sema mai ke na gone ni Viti, e Viti, e vuravura, ena vanua e vaga era dui tu ke, rawa ni ra vola yaca, ra, io, ra vagataki kina vavinaka na vatavata ka, e? Sa, wow, sa bau totoka sara ga. O kila ni lelevu sara na itubutubu ka ra sa tekivu taro mai. Io, kerekere dau wawa tiko vakamalua, ena qai ratou tukutuku yani na lewe ni tabana ni iTaukei Trust Fund Board. Na qai tukutuku yani o Bulou Una vei kemuni. Ena kila na qai, ena qai biu beka na ivolamata, ena qai tukuni yani ena veivatavata taucoko, ena gauna e sa tadola kina na koronivuli qo. O, sa na bau totoka sara ga. Dua na era vinaka Bulou, e? Baleta ni kena na gauna au taleitaka kina na era au tukuna tiko mai ni tiko na video, tiko na quiz, na true or false, na so na era vani me ra qitora na gone, ia dra qito tiko, e lako tiko na nodra vuli, e? Io, lako tiko na nodra vuli. Au kila ni na bibi tiko i vei na nodra veituberi tale tiko ga na itubutubu ena gauna era vagataki kina tiko na mona livaliva, e? Baleta ni kila na noda, na matata tu vei keda na iTaukei na noda vuli me baleta na vosa, na itovo, noda ivakarau vakavanua. O keda eda vuli ga mai na era eda sarava, e? Na era eda sarava. Na noda bula vakavanua ena veisiga, na noda tiko vakaveiwekani, na noda lakova na oga, na vei era cei, a cei sara ga na noda, na vanua eda vuli ke o keda. Na mona livaliva e dua na era vulagi. Io, kece i kea tiko kea na bolebole vei keitou. Io. Dina taucoko. Isa ya. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e, vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, na program qo na Sole Sau. Ratou cakacaka tiko kina, ratou veivuke tiko kina na University ni Ceva. Da marautaka ni tiko na veitokoni ena program qo, ena levu sara na veivuvale. Ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era na vuli mai, ena yaga sara ga vakalevu vei ira na program qo. O, sa totoka vakaoti, Bulou, e. Ia au kila ni na sema vata tale tiko kei na taro tarava, Bulou, na baleta niu sa cavuti kedra tiko mai na gone, kei na bibi ni nodra vakaitavi na itubutubu, me dra dabe vata kei na gone me qai lako vata na vuli, e, me dra vakaitavi vata tiko ke. Na yava mada eso na nomu ivakasala, matai vei kedra na marama tina ena loma ni vale, ena vuku tiko ga ni kena tokoni na vuli, vata kei na kena vakatavuli tale tiko ga na era vavanua, kei na era vaviti me va ni na vosa kei na itovo ena loma ni vale. Dua mada na nomu ivakamacala, vosi vei keda na marama tina. Vinaka vakalevu. Au vakabauta na veivakavulici ni marama tina e bibi ena loma ni matavuvale. Vakabibi ni da sa dana tiko na kena sa ra toboka totolo tiko ira na gone iTaukei na veivereso baleta na mona livaliva. O ira sa matata, era sa vica na kalawa sa rai mada vei keda. O keda eda sa bera tale, o keda na qase. Au kila na era bibi beka ga na noda saga o keda na marama meda tauri ira vakamalua na luveda ena nodra, mera kakua ni ra siova sara vakasivia. Mera vakayagataka kina ga vakarauta na mona livaliva, mera, kei na kena sagai me kila mera vavulici ka tuberi o ira na gone ena iwalewale ni kena vakayagataki na mona livaliva me sere ni vuli vei ira. Me kua ni vakasabusabutaki. E kua ni vakalailaitaki se yalani na nodra vakayagataki kina na mona livaliva na dua ga na, me e rawa tale ga ni ra vakarabailevutaki kina na nodra kila ena kena vakayagataki na mona livaliva. Ia mera sa tuberi vakamalua ka mera kila me sa tiko sara ga na nodra yadrava o ira na marama tina, o ira tale ga na itubutubu, e. Na nodra, a cei e dua beka ga na ivakasala au rawa niu solia. Vakabibi ena nodra tuberi tiko ga na gone ena noda veivale. Dina sara, dina sara, dina taucoko, e, na nodra itavi na marama tina, ena gadrevi sara ga na nodra vuli tiko na gone. Vanava mada dua nomu vosa ga ni vakadre vei kedra na itabagone edra vakarogo tiko mai ka ena vuku tale ga ni vuli kei na kena bibi ni nodra vulica na vosa kei na itovo vakaviti. Vinaka ni vakarorogo tiko mai na cauravou kei na goneyalewa ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura ni sema tiko mai kina. Na veivakauqeti tiko ga vei kemuni ena yakavi nikua. Meda cuqena se meda tokona se meda taleitaka na kena vulici na veika me baleti keda na iTaukei, e? Na nomu vosa, vulica na veika me baleta na nomu vosa, na nomu itovo, na nomu ivakarau vakavanua, na nomu itutu vakavanua, na nomu itavi vakavanua, na veika kece oqo, mo kila tiko oqo e dua na ka e vakatakilai iko ni o iko o gone iTaukei. Vakatakilai iko mo duatani mai na veimatatamata tale eso. Kena ikarua, e tiko kina na nomu iokaoka, e? Na nomu, ni o taukei ena dua na vanua, e tiko na nomu iokaoka. O rawa ni okata me nomu na vosa, nomu na itovo, nomu na ivakarau ni veiqaravi oqo, e? Ia o iko vakataki iko mo na saga mo na yavutaki iko vakavinaka ena nomu kilai iko vakavinaka, o cei o iko, na kemu icavuti, nomu koro, na nomu mataqali, na nomu tokatoka, na nomu yavusa. Na yavu bibi ga oya e na gadrevi meda na, mo ni na yavutaki kemuni vakavinaka kina, ni se bera ni o ni na cavuikalawa yani ena veika e tu ena matamuni mo ni na curuma yani, e. Kena ikarua, na noda vulica na veika oqo meda kakua ni nanuma ni sega na koronivuli e rawa ni da vulica kina, e sega na cakacaka ena rawa ni da na lai cakacaka kina. E tu na koronivuli, e tu na cakacaka, kevaka eda sa nanuma meda vulica na veika baleta na noda vosa kei na itovo. Kevaka eda sa digitaka meda vulica se da muria na career path ya, meda kila tiko ni tiko na porokaramu ena university, ke sega e Viti, e tu tale ga e vanua tani, tu na scholarship, tu na vanua ni cakacaka e rawa ni da lai cakacaka kina. Me e sega ni, kila, io, e vakarautaki tu na veika kece oqo. Ka gadrevi vakalevu, gadrevi vakalevu. Ena gauna oqo, ena vanua keimami veiqaravi tu kina, na tabacakacaka iTaukei, na veitabana ni veika vakaitaukei, ena veitabana tale eso, e gadrevi vakalevu na turaga, marama, cauravou, goneyalewa e tiko vei ira na koroi qo, e koroi vakavuli qo, me rawa ni ra veivuke, ra vakaitavi ena kena sagai me kila, wali na leqa eso e tara tu na noda vanua, O keda na iTaukei ena veivanua, me baleta na leqa ga me ka tara tu na noda bula me baleta na noda vosa, kei na noda itovo, kei na noda ivakarau vakavanua. Na veika eso eda kilai tani kina. Ia beka ga na ivakasala kau rawa ni solia na gauna oqo vei ira na cauravou kei na goneyalewa, me ra malele kina, me ra marautaka, me ra taleitaka, me ra cibitaka, me ra boletaka tiko ni o ira era gone iTaukei, ena ka ra kilai tani ni ra gone iTaukei, e. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Au vakasamataka kina sara na nona mai vosa o Professor Patrick Nunn, e, na Siga Tabu. Vara Meri sa qai lako mai o Professor Stephen Ratuva na siga Moniti, qai dua na malanivosa voleka ni drau cavuta ruarua na turaga ka Bulou. O Professor Patrick Nunn qai cavuta tiko kina na bibi ni noda kila na noda itukutuku makawa. Na noda itukuni, na noda sere makawa, na noda vucu. Qai talanoataki kina tiko na kena talanoa na me baleti Tanovu kei Tatamolau, e. Kena talanoa mai Ono, ka sema tiko i vei dratou i Nabukelevu, e. Qai sema tiko kena talanoa ke me baleta na ulunivanua levu o Nabukelevu ni ma dau kacabote tu i mada ni ulunivanua dau caca, e. Na volcano. Sa qai vakamacalataki tiko na kena na lilo vakasainisi. So as a geologist, as a volcanologist, sa qai veidutaitaki kina vata kei na italanoa makawa ma rogoca o kena nona ma lako i Kadavu, ke butuki Kadavu vakataucoko. Nona lako wavoki tiko Professor Patrick Nunn, qai rogoca tiko kina na italanoa makawa. Ka na italanoa vata ga rogo tiko mai vei dratou i Ono, lai rogo tale mai vei dratou mai Nabukelevu. Sa qai na nona usutu ni vosa sara ga o Professor Patrick Nunn vei kemuni na Siga Tabu. Sa kerekere sara ga ke vei ira na cauravou, na goneyalewa mai Kadavu, me vaka sara ga na ira nomu vosa ni vadre, vavinavinaka sara ke Bulou. Ni lako vata sara ga na ira tukuna o Professor Nunn, e, ni tukuna kia, me mu kakua vakadua ni tanuma na nomu tu italanoa makawa. Tukuna kia ni veisautaki kina sara ga nona lilo, me na nona lilo tu mai vaka scientist, me qai mai rogoca kina kena na bibi ni talanoa edra tukuna vua kena na qase ma donuya o kia na nona ma butu vanua tiko i Kadavu, e. Rogorogo vinaka nona vakamacala o Pedi, qai semata vata tale ga mai o Stephen Ratuva, na turaga ni Naioti kea, nodra tukuna ena loma ni veiyabaki sa vo kai mada, e sa na tauri vakabibi na indigenous knowledge. E? Vata kei na traditional knowledge, kei na era sara ga iko wasea tiko ka, e? Au vavinavinaka sara ga ke Bulou na nomu wasea tale ga mai na nomu lilo ni vaka ni drau tu sema vata taucoko tiko mai na lilo cei, na bibi ni noda kilai keda vata i keda, e? O keda na qase, meda vukei keda na gone, macawa sa koro beka dua na cauravou e veitaratara ga mai Bulou ni tukuna kia, isa, e dua beka na tabana au rawa ni veitaratara ke, au via vulica na kena dau tini na sevusevu. Ia, tarai au sara ga vakalevu nona taro mai, keirau veitalanoa sara tiko levu. Au sa qai vinaka sara ga daru sa veitalanoa kea, mo na qai tovolea mo na qai solia tu na nona veitaratara vei kemutou, e. Ni da qai dana ni levu na tabagone ra tiko ka, edra minidro beka ni dra tukuna beka vei nodra tata teyavu. E, dra mini beka ni via taro beka i loma ni vale, dra madua. O kea ga sa qai kerekere ga mai vei au dua na nomu soli vakasama, au sa qai vanika. O, so na era vanika, na rawa ni curu vinaka sara ga ena nomu tu program ka ni soli sau. Io. Io, dina taucoko. Na ulutaga ni veiqaraqaravi vanua e okati tale tiko ga ena vuli ni soli sau. Ka na yaga sara vakalevu vei ira na noda cauravou, vei ira na turaga, e. Era gadreva tu mera kila. Io. Ia na vuli e cei, e vuli, e mino ni vuli, e vuli vakatikina ga, e? Na kena vakataucokotaki, na kena vakaidagodagotaki beka, era na qai lai nodra itavi beka ga na turaga, marama, itubutubu. Ina kena, ia, ina nodra dui matavuvale. Sa totoka sara ga Meri, sa tekivu rawa mada ga dua na veivakauqeti levu, e? Io, io. Sa. Rawa ni da qai veitalanoa tale tu ena kena sa na mai sevutaki na program ka. Vakabauta ni na levu tale na gauna da na qai veitalanoataki kina kena program ka na soli sau. Dina sara, dina sara. Au na marautaka kina me dua tale na vica tale na vula mai bera, na gauna sa na voleka ni tavo, au na qai sureti kemudou tale na lewe ni timi. Ni Sole Saumu tu qai mai vura ni mai vulagi tale noqu ivatavata. Me qai mai wasei tale so na itukutuku tale vei ira na itubutubu ni se bera ni mai tavo, e? Sa donu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa. Soli tu ka na galala kevaka ni so via vakabula ke, se so via vakavinavinaka beka vei kedra ena vuku ni nodra veitokoni tu vei kemu ena nomu sasaga ni vuli vata kei na nomu cakacaka. Vinaka, taumada au na via vakavinavinaka tiko i Igiladi vei ira na Fijian community, vaka tale ga kina na Fiji High Commission mai Lodoni. Vakabauta na navunavu me baleta na porokaramu na Sole Sau a tekivu sara ga mai Igiladi, e? Ena kena vakanananu kei na sagai me tauyavu eso na ituvatuva ni vuli se na porokaramu ni vuli ni veika vakaviti. Kau via vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni veitokoni, na nodra dau vakaitavi ena so na veitalanoa vakayacori, me baleta tiko gona na kena sagai me mai buli ka vakataucokotaki ka vakarautaki na porokaramu ni vuli oqo. Via vakavinavinaka tiko kina i Igiladi, e, i Lodoni. Au vakavinavinaka tiko i noqu vanua, i na vanua vakaturaga i Nacolase, vua na vunisala levu na turaga na Tui Tavuki, vei kemu kora na noqu, na veiwekani, mataveiwekani ena loma ni yavusa. Vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na veisusu, vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu na kena, na nomu veitokoni vei kemi na isoso vou ni vanua vakaturaga o Nacolase, ena neimami vanua keimami sa mai yacova tu, rawa ni keimami tukuna vakavinavinakataki kina tiko na nomu veituberi ena neimami bula. Vakavinavinaka tiko ga vakalevu ena veitokoni ga i vale, vakabibi vua na turaga na watiqu, Anare Tudraki Manulevu, na turaga ni Tautata Bauteleu. Vakavinavinakataki kina tiko na nona veitokoni ena noqu vuli kei na noqu cakacaka. Ka vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou na noqu nau mai vale, kei iratou na ganequ, rau na ganequ kei na nodru dui matavuvale. Vakavinavinaka tale tu ena mataveiwekani kora. Au sema tu ke vakadra, ka mu sema tu mai ena vatavata vinaka ka na veiyasai vuravura mu sema tu mai ke. Vinaka vakalevu sara na nomu veitokoni tiko mai ena matayavi ni siga nidai. Sa vinaka, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou, na nomu vosa ni vakavinavinaka vei kedra na matavuvale, vei dratou na nomu vuvale sema vakadra, vakavinavinaka sara vakalevu na nomu mai vakaitavi ena siga ni levu. Levu sara na era keimami vulica vei kemu Bulou. Na nomu sasaga ni vuli, na nomu sa mai cakacaka tale i Viti, na nomu sa mai yaga tale ina noda vanua i Viti. Keimami vakavinavinaka vakalevu, vakabibi vei drau na qase i vale, ena vuli levu keimami vulica vei kedruka, na nodrau solia tu na nodrau iyau ena vuku ni nomu vuli, ka sa mai yaga tu ena noda vanua, vakauasivi tale ga ni sa lai yaga na nomu cakacaka vei kedra na gone ni Viti dra tu ka ena veiyasai vuravura. Vakavinavinaka sara Atu Bulou, au kila niu na veisureti tale Atu ena dua tale na gauna mai bera, mo na mai vakamacala tale ena vuku ni nomu cakacaka ena tabana ni iTaukei Trust Fund Board. Ia vei kemuni na sarasara tiko mai, meu vakaraitaka kina tiko na nodratou website na iTaukei Trust Fund Board. Au kila ni vuqa vei kemu, kevaka o na taipitaka kina ga ena monalivaliva, sa rawa ni veidani mai, ena veidani tu ke levu sara na veitavi lelevu lalai dratou tilo tiko na tabana ka. Dua na itavi levu dratou qarava tiko, na kena tabaki na ivola, na kena tili na vuli vei kedra na lewe ni vanua. Da vakavinavinaka sara tiko vei dratou na veiqaravi na FNU, na Fiji National University, ena vuku ni nodra laki veivakavulici ena koro mai Nairukuruku, ena yasana o Naitasiri. Vinaka vakalevu sara Bulou, vakavinavinaka tale ga vei na turaga naita, Anare Manulevu, vinaka vakalevu na veitokoni tiko vua na nodu marama, vakanuinui na nomu veitokoni, Ratu naita, ena mini toso na marama naita ka. Vakavinavinaka sara vakalevu ni mada tiko ga na Kalou, na nomurau bula na veiwatini. Au kila na gusu i kemi taucoko tiko na vakarorogo tu ka ena veiyasai vuravura, kemi vakarorogo tiko me dra marautaka kina tiko na daru mai veitalanoa ena nomu mai veiwasei tiko Bulou, vei kemi ena siga levu. Vinaka vakalevu sara, me muru kalougata tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, da marautaka sara ni mai tiko na keda maliwa o Bulou Naisi Nawalowalo Manulevu. Marautaki sara na nona mai sema tiko o koya nikua, levu sara na ka me wasea vei keda. Se levu tale tu, au diva me rua tale se tolu na aua na noda veitalanoa. Ia au kila ni sa bogi levu qo, sa dodonu me da sa vakarautaki keda me da sa na moce yani. Ia, au sa nuitaka ni na dua tale na gauna mai muri, me vaka au sa vakamacalataka tiko vei Bulou, au na sureti koya tale mai kei ratou na lewe ni timi ni Sole Sau. Levu sara na itubutubu era veitaratara mai qo ena nodra vakatatarautaka mai na program qo ni Sole Sau. Ia, sa mai vakamacalataka rawa Bulou, na qai dua tale na gauna mai muri ena qai mai vosa tale kina. Au sa vakamata tiko yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na veitokoni ena noda program qo, program ni vuli, program ni veilomani, program ni veivakayaloqaqataki. Levu sara na ka da vulica. Vakauasivi na ulutaga ni vuli, na vuli ni anthropology se na Pacific Studies, vei kemuni na veitiko ga i Suva, i Viti, rawa ni o ni veitaratara ena University ni Ceva ni Pasifika. Ni veitaratara vei na turaga ni Naioti, o Jesoni Naga. Kevaka tiko so na nomuni taro, ni veitaratara vei koya, e. Ia qo na noda vula tiko na vula kei Kadavu, au kila sa veivanua kece ga da veirai kina sa levu kina kei Kadavu, ia vinaka mada ga. Vinaka mada ga ni levu na veivuke era rawa ni ra solia ena noda sasaga tiko vakawa iTaukei. Vinaka vakalevu sara, ni kalougata tiko, keitou sa na vakamoce tiko yani qo i Hawaii. Vinaka, vinaka vakalevu, ni moce. Ni moce mada. Isa, vinaka Bulou, moce toka. Vinaka, io, moce, moce toka. Vinaka, io. Loma tiko, loma vei turaga tau. Sa donu, sa na tukuna vei turaga tau, io. A loloma tiko mo Bulou. Io, vinaka, sa vakamoce tiko yatu. Io, moce mada. Io, vinaka, moce. Sa.